다들인데, 음, 난 버지你们 개바드 Więc mamy teraz, mamy dzisiaj 8 dzień letnich nauk Marnok. Chciałbym przekazać pozdrowienia wszystkim, którzy słuchają przez internet, wszystkim lamom, duchowym przyjaciołom, Tulku, całej Sandze i wszystkim przyjaciołom w Dharmie, którzy słuchają na całym świecie. Kilka dni temu mieliśmy mieć nauki w piątek, ale nie byłem w stanie tego wykładu przeprowadzić, więc tamtego dnia po prostu byłem bardzo zmęczony i nie byłem w stanie po prostu tego zrobić ze zmęczenia, bo wczoraj wieczorem podobnie się czułem i tak sobie myślałem, czy będę w stanie kontynuować, ale dzisiaj rano już wszystko jest w porządku i postanowiłem, że będziemy kontynuować zgodnie z programem. Mówiliśmy ostatnio o Anandzie, o jego życiu i podzieliłem tę opowieść o Anandzie na 3 sekcje. Doszliśmy do trzeciego jakby punktu związanego z Anandą, dotyczącego jakby relacji Anandy i kobiet, i jego stosunku do kobiet. I to również tą część jakby trzecią podzieliłem na cztery jakby osobne opowieści, które tutaj były pokazane na liście. Więc pierwszym jakby tematem teraz, na dziś jest stosunek Anandy do kobiet i to, jak jakby wspierał kobiety w ich dążeniu do osiągnięcia, do otrzymywania ślubowań mnisich. Ananda ogólnie był bardzo współczujący, bardzo dbał o innych ludzi. Miał taką dużą empatię i dbał o wszystkie 4 społeczności uczniów Buddy. Więc nie tylko, że dbał o całą sangę, która wtedy się składała na początku z bikszu, ale też dbał o wszystkich świeckich praktykujących, męskich i żeńskich i również wspierał jakby mniszki. Gdyby nie Ananda, nie byłoby 4-rakiego zgromadzenia, tylko byłoby 3-trojakie zgromadzenie. Z tego zgromadzenia mniszek, wyświęconych kobiet nie byłoby w buddyzmie. W różnych pismach dotyczących Vinaya opisuje się to, jak Ananda wspierał jakby wyświęcenia kobiet. Na przykład jest jedna taka sutra, która się nazywa Sutra zręcznych metod Buddy i ona została przetłumaczona na język chiński podczas dynastii Han. I w tej sutrze jest taki ustęp, który jakby wyraźnie wskazuje na tą zasługę jakby Anandy.
Nie wiemy, kto dokładnie przetłumaczył tą sutrę na język chiński. To nie zostało jakby zapisane w kolofonie. Nie wiadomo też, czy ona została przetłumaczona na tybetański. Mówi ona o tym, że kobiety zostały mniszkami tylko i wyłącznie dzięki życzliwości Anandy, a nie dzięki życzliwości Buddy. Więc Gautami w przyszłości wszystkie bikszuni, kobiety powinny modlić się do Anandy całym sercem, czcić go i szanować, wzywać go po imieniu, cały czas być mu wdzięcznym. Nigdy nie zapominać o nim podczas 6 sesji dnia i nocy, cały czas o nim pamiętać. Gautami, poinstruuj bikszuni i kobiety, powinniście prosić Anandę o opiekę. Że kiedy będziecie modlić się do Anandy, to on jakby przybędzie i w taki magiczny sposób pomoże wam zawsze. Zawsze powinniście przyjmować w nim schronienie, szczególnie kobiety, które chcą osiągnąć szczęście, pomyślność i osiągnąć rezultaty praktyki duchowej. Każdego 8 dnia drugiego miesiąca wiosny i 8 dnia drugiego miesiąca jesieni powinny modlić się do Anandy, który z pewnością otoczy je opieką. Więc tak mniej więcej brzmi ten ustęp sutry. Więc oczywiście to jest sutra Mahayany, ona nie należy do Theravady, nie należy do podstawowego pojazdu, ale mimo, że zajmujemy się tutaj teraz głównie przekazem Theravady, uważałem, że tak czy inaczej warto wspomnieć o tej sutrze. Podczas Arya Kshema, tych zgromadzeń dla mniszek, podczas tych zgromadzeń bardzo, za każdym razem wykonujemy taki rytuał, taką pudżę w intencji rozkwitu nauk mniszek. I zrobiłem z tej okazji tankę Avalokiteshvary, przed którym stoi Ananda. I powodem, dla którego zrobiłam tą tankę, czy też jego się ktoś zlecił zrobienie tej tangi, jest to i właśnie więc Buddha jakby poinstruował wszystkie mniszki i że powinny modlić się do Anandy, czyli jakby szanować Anandę, i Mahaprajapati również instruowała mniszki w ten sposób, i że są ku temu duże powody. Jest również taki rytuał w Tendziurze, rytuał tysiącramiennego Chandrazika. I tam, kiedy dochodzimy do prośby o siddhi, o błogosławieństwo, Avalokiteshvara emanuje się w formie Anandy. Czyli jakby Ananda jakby wyłania się z Avalokiteshvary i udziela tych siddhi. Więc otrzymujemy te siddhi od Anandy ostatecznie, a nie Chandrazika, więc jakby
To wyraźnie jakby mówi o tym, że Ananta był emanacją Chenrezika, emanacją Avalokiteshvary. I dlatego z okazji Arya Krzema stworzyliśmy tą tankę. Dzisiaj nie mogłem tego zdjęcia tej tanki znaleźć. Pewnie jak zobaczycie, to przypomni wam się, o którą chodzi. Więc teraz przejdziemy do tego tematu jakby święceń dla kobiet. Jak powiedziałem, jak wspomniałem wcześniej, po tym jak Buddha osiągnął przebudzenie, mniej więcej 5-6 lat później wrócił do swojego jakby domu rodzinnego, do Kapilavastu. I tam wielu jakby takich szlachciców przybyło do Buddy i tam poprosiło o ślubowania, o mnisie. W tym samym, a wtedy ich wszystkie siostry, córki, matki również chciały przyjąć takie ślubowania i miały wielkie nadzieje co do tego. Więc pewnego dnia jakby znalazły jakąś okazję i przyszły do Buddy i zgodnie z tradycją Theravady mówi się, że Buddha Shakyamuni przybył do Kapilavastu 2 razy. Za pierwszym razem król Shuddhodana nadal żył, to było właśnie te 5-6 lat po przebudzeniu, a potem drugi raz Buddha przybył do Kapilavastu, po tym, gdy król Shuddhodana już nie żył. I właśnie najprawdopodobniej podczas tej drugiej wizyty kobiety poprosiły o święcenia. Tak mówi tradycja Theravady. To miejsce, w którym wyraziły to życzenie, był park tych drzew banyan w pobliżu Kapilavastu. To był taki jakby zagajnik, który był ofiarowany Buddzie. Wówczas Prajapati, czyli macocha Buddy, czyli pamiętamy, że Shuddhodana miał dwie żony, tak? Jakby pierwszą była matka matka Buddy, która zmarła krótko po jego narodzeniu, a potem Shuddhodana ożenił się z Prajapati, z jej siostrą. Więc Prajapati przybyła do tego jakby zagajnika z 500 innymi kobietami z rodu Shakya. One przybyły, pokłoniły się, Buddha udzielił im nauk dharmy i wówczas Prajapati powiedziała Buddzie:
Jeżeli kobiety miałyby możliwość osiągnięcia 4 rezultatów duchowej ścieżki, to prosimy, pozwól kobietom przyjmować ślubowania i tak by zostały bikszuni i praktykowały w ten sam sposób jak inni bikszu i osiągnęły stan arhata. Więc Prajapati by jakby spytała, jeżeli taka szansa istnieje również dla kobiet, to proszę pozwól nam to zrobić. Buddha wówczas odpowiedział Prajapati, Gautami, możesz praktykować tak jak jesteś teraz. Możesz nosić nadal białe szaty i mieszkać w pałacu i nadal praktykować taki czysty sposób, podstawowe ślubowania i to przyniesie ci długotrwały pożytek i szczęście. Po prostu przyjmij te główne ślubowania i to wystarczy. Tak powiedział Buddha. Zaś Prajapati mimo wszystko bardzo chciała przyjąć ślubowania. 3 razy prosiła Buddę o to i 3 razy Buddha jej odmówił. Żeby nosiła szaty świeckie i po prostu praktykowała świeckie jakby ślubowania, te główne ślubowania i że to wystarczy. Więc to było jakby takie pierwsze wydarzenie związane z prośbą do Buddy. Następnym razem Buddha przebywał w Nadika i wówczas Prajapati i te 500 kobiet ogoliły głowy, przebrały się w takie szaty dharmy, jakie nosili wtedy buddyści, bikszu i jakby wyruszyły na spotkanie z Buddą. Bardzo chciały pokazać, że są naprawdę zdeterminowane, dlatego wszystkie ogoliły głowę. W tamtym czasie w Indiach, jeżeli kobieta ogoliła głowę, to było bardzo... To była poważna decyzja. Tego nie robiło się tak po prostu od sobie. Kobiety robiły tylko jak na przykład mąż im zmarł albo coś w tym stylu. To było... Więc w ten sposób jakby one wszystkie wyruszyły na spotkanie z Buddą. Buddha wtedy przebywał w takim miejscu Kunjika w Nadika i tam odpoczywał. Więc Prajapati nie była już młoda, tak, i więc po całej tej podróży, to jakby była wyczerpana, cała pokryta kurzem. I tak przybyła na spotkanie do Buddy, jakby po dużym wysiłku, tak, pokłoniły się Buddzie i usiadły. Buddha znowu nauczał jej dharmy, jakby dodawał im otuchy, inspiracji. I potem Prajapati ponownie poprosiła, aby on pozwolił kobietom przyjąć ślubowania i zostać bikshuni. One już miały ogolone głowy i szaty na sobie, prawda? Więc Buddha powiedział, że
jeżeli chcą tak chodzić, jeżeli chcą się tak nosić, to okej. Mogą mieć ogolone głowy i nosić takie szaty. Wystarczy wtedy, że przyjmą te podstawowe ślubowania, będą żyć w czystości i to wystarczy. Wcale nie muszą żyć jak bikszu. Wcale nie muszą przyjmować ślubowań bikszuni. Więc ponownie Buddha nie pozwolił na wyświęcenie kobiet. To nie jest dość jasne w tekstach Vinai po tybetańsku, ale jest dość, ta opowieść jest dość jasna w tych sutrach, które są przetłumaczone na język chiński. Więc to były jakby te pierwsze te prośby, jakie Prajapati 알았어. 다디 다 기구 다음에 다 아주 디 분규르기 기구 다모치미기 상게리아 보면에 럽중기 domanaro랑 개몸에 domanaro랑 제제네 응아치 렌 truly 쇼아피비네야 Więc zgodnie z pewnymi przekazami Mahacha Prajapati jakby poprosiła o te święcenia 6 rady. W końcu Prajapati usiadła na zewnątrz jakby tego miejsca, w którym przebywał Buddy i zobaczył ją Ananda i zobaczył, że ona po prostu siedzi i płacze, bardzo przygnębiona. I spytał ją, dlaczego siedzisz tutaj i płaczesz? Na co Prajapati powiedział, nauczyciel nie pozwala mi przyjąć ślubowań i nie chce wyświęcić mnie na bikszuni. Ananda natychmiast powiedział Gautami, proszę poczekaj, ja spytam Bhagavana. Więc on wszedł do środka, żeby porozmawiać z Buddą. Więc on najpierw się pokłonił, najpierw zapytał Buddę, i myślę, że to jest bardzo ważne pytanie. Bhagavanie, jeżeli kobiety przyjmą dharmę Vinai i będą w pełni wyświęcone i będą praktykowały wszystkie zasady życia bikszu, czy osiągną wtedy 4 rezultaty duchowej ścieżki, czy nie? Bhagavan na to odpowiedział, tak, osiągną je. Więc jakby Ananta się spytał, czy kobiety mogą osiągnąć ostateczny rezultat. I zapytał więc, skoro tak jest, skoro mówisz, że to jest możliwe, więc dlaczego nie pozwolisz im na to? Oczywiście, gdyby kobiety nie mogły osiągnąć najwyższego rezultatu, to może nie byłoby sensu, żeby jakby praktykowały w taki sposób, takie zgodnie z zasadami bikszu, ale skoro praktykując w ten sposób osiągną ten sam rezultat, to czemu miałyby tego nie zrobić?
W tybetańskich przekazach ten punkt nie jest zbyt taki jasny. Natomiast w chińskich jakby tłumaczeniach jest bardzo jasny. I tak samo w pismach Theravady jest to jasno jakby przedstawione. Więc Ananda się wtedy poprosił, w takim razie pozwól kobietom przyjąć ślubowania. Buddha powiedział zaś, lepiej, żebyś o to nie prosił. Lepiej nie prosił w ich imieniu. Lepiej będzie, jeżeli kobiety nie przyjmą dharmy Vinai, gdyż wtedy istnieje zagrożenie, że dharma nie przetrwa tak długo. Nie przetrwa zbyt długo. I on jakby tłumacząc to, jakby przedstawił to w postaci takich 3 analogii. Pierwsza z nich to Buddha mówił o tym, że na przykład więc to tak przetłumaczyłam więc pierwszy na przykład jeżeli jest dom, w którym żyje wiele kobiet i tylko bardzo niewielu mężczyzn, wówczas bandyci i inni złoczyńcy po prostu napadną na ten dom i obrobią ten dom, jakby skrzywdzą kobiety i tak dalej. Jakby chodziło o to, i podobnie Dharma Vinai nie przetrwa takiej napaści. Tutaj chodziło Buddzie o to, że kobiety są po prostu słabsze, nie są w stanie się obronić same. Po drugie, tak, to było jakby druga analogia. Jeżeli masz piękne pole ryżowe, a przyjdzie burza gradowa, to cały ten ryż został zniszczony. I podobnie będzie z kobietami, jeżeli przyjmą ślubowania, to Dharma Vinai nie przetrwa zbyt długo. Podobnie, jeżeli masz taką pole trzciny cukrowej, jeżeli zostanie zarażone taką chorobą, która niszczy tą trzcinę cukrową, wówczas całe pole zostanie zniszczone. I podobno jeśli kobiety przyjmą ślubowania, to Dharma Vinai zostanie podobnie zniszczona. Więc to były jakby takie 3 analogie, które objaśnił Buddha. 분명히 중원이나 급디도 야가가 지속가 나로래야 긴중이 되래야 강에 가리 용기에면 뒤걸래야这些 Więc Buddha jakby wyjaśniał, jaki wpływ będzie miało wyświęcenie kobiet na całą sangę. I dlatego jakby postanowił, że kobiety najpierw, żeby warunkiem, który kobiety muszą jakby przyjąć, jest tych 8 ciężkich dharm, które wymienialiśmy jakby już wcześniej. Jakby kobiety i wówczas Buddha jakby wyjaśnił, dlaczego stworzył tych 8 jakby ciężkich dharm i również wyjaśnił to w formie takiej analogii.
To oczywiście nie, to jakby nie będzie dosłowne tłumaczenie, ale chodzi o to, w jednej z tej sutr mówi się, że Buddha wtedy wyjaśnił, że tak jak po lecie, kiedy farmerzy budują taką tamę irygacyjną, taki kanał irygacyjny, żeby woda odpływała na pola i urzeźniała i jakby nawadniała jakby pola uprawne. Podobnie my musimy zbudować taką tamę, która pozwoli nam, aby wszelkie problemy związane z tym, że kobiety przyjmą te jakby ślubowania, żeby te wszystkie problemy zostały unicestwione, żeby się przed nimi uchronić. W Indiach, kiedy się tworzy się takie pola ryżowe, w którym ten ryż praktycznie jakby płynie, jakby rośnie w wodzie, tak? Więc tworzy się takie specjalne drenaże, specjalne takie kanały irygacyjne, którymi ta woda płynie, kiedy podczas deszczów i jakby rozpływa się po całym polu, nie zalewa go, nie zalewa wiosek poniżej i tak dalej, tylko rozpływa się równomiernie po polu, jakby dobrze nawadniając ten rosnący ryż. Więc podobnie Buddha jakby powiedział, że te zasady muszą powstać po to, by stworzyć odpowiednią relację, właściwą relację pomiędzy sangą męską i żeńską. Więc przypomnijmy, co to były te 8 ciężkich dharm, jak to się mówi, czyli 8 tych ciężkich zasad dla kobiet. Więc tak jakby przeczytamy to je tak, jak one są jakby... Więc to było to, więc to przypomnę, że to było to, że kobiety muszą być wyświęcone przez bikszu, że bikszu musi ich co miesiąc muszą posyłać po bikszu, żeby je nauczał, że bikszuni nie mogą same jakby odbywać tych odosobnień deszczowych bez obecności bikszu, czyli nie mogą tego robić same, kiedy podczas tych odosobnień deszczowych powinny jakby wyjawiać wszystkie to, jak praktykowały, jakby nie mogą krytykować, bikszuni nie mogą krytykować bikszu, chociaż bikszu mogą krytykować bikszuni, nie mogą mówić żadnych złych słów, nie mogą się gniewać ani źle traktować żadnych bikszu, nigdy bikszu. Kiedy złamią swoje ślubowania, to muszą jakby prosić o wybaczenie i Sangha Bikshuni i Shangha Bikshu. I nawet jeżeli są bikshuni przez 100 lat, to i tak muszą się kłonić, będą jakby miały niższy status niż nowo wyświęcony mnich. Więc tak czy inaczej jakby chodziło o to, że jakby Sangha Bikshuni musiała cały czas jakby być zależna od Sanghi Bikshu.
Oczywiście, kiedy mówimy o tym retricie, tym odosobnieniu, odosobnieniu deszczowym, to nie chodziło o to, że bikszu, że oni mają mieszkać razem z bikszu, tylko że mają odbywać to odosobnienie w pobliżu odosobnienia bikszu. Tak? To znaczy nie robią tego razem, nie wykonują tego odosobnienia razem, tylko ale muszą być jakby mieszkać w pobliżu. Tene 가는 신기 전신 숨바드 가르사나 야네 제레야 가이 채워봐 가이 세베 걸리야 결혼만 되지 가이 세베 걸리야 결혼만 A 집 zaś pod koniec tego odosobnienia, podczas tego rytuału prawany, e, to wówczas one nie wykonują tego rytuału tylko w samym swoim społeczności, ale muszą zaprosić bikszu i wykonać ten rytuał, w którym wyznaje się tak te wszystkie przewinienia i różne uchybienia podczas odosobnienia, że powinny to robić również w obecności bikszu. 인륜에 대해다 연소 주고 가래 지나는 여조다 파이 인륜이야 소화답시 내가 돈다 연소 주고 하지 소 다테네 Więc również bikszu musi się zgodzić na to, żeby kobieta mogła zostać bikszuni, tak? To znaczy, tam prośba musi być wyrażona. To nie tylko, że i bikszuni, i bikszu razem udzielają ślubowań, ale jakby to główne, jakby prośba musi być adresowana właśnie do męskiej sangi, żeby ona się ona musi się najpierw zgodzić, żeby dana kobieta mogła przyjąć ślubowania. 다지 시시 당할라서 되게 재미 좋지 다데네 뉴버데 가라서나 갤롱기 동원링진 쳐 말했어 To, że 갤롱이야 nie mogą źle traktować żadnych bikszu, nie mogą krytykować, nawet jeżeli widzą, że bikszu popełnił jakiś błąd, nie mogą mu tego wytykać, nie mogą o tym rozprawiać. A jeżeli bikszuni popełniła jakiś błąd, złamała naruszyła jakieś ślubowania, to musi je wyznać wobec sangi bikszuni i wobec sangi bikszu, wobec obu i obu prosić o jakąś karę. Więc Buddha jakby opisał te zasady i powiedział, jeżeli Prajapati przystanie na te zasady, to może przyjąć ślubowanie. Więc Ananda bardzo się ucieszył, pokłonił się nauczycielowi i natychmiast pobiegł do Prajapati i opowiedział jej o tym. Więc on wyjaśnił Prajapati, że Buddha pozwolił kobietom na przyjmowanie ślubowań pełnych święceń, ale będą jakieś negatywne, żeby uniknąć pewnych negatywnych jakby rezultatów tego zdarzenia. Buddha stworzył tych 8 jakby ciężkich zasad dla kobiet i kobiety, które przyjmą ślubowania, muszą ich dochowywać do końca życia i takie muszą ich ściśle przestrzegać. Buddha powiedział, że jeżeli przyjmiesz tych 8 zasad, to możesz otrzymać ślubowania. Prajapati była po prostu, bardzo się cieszyła.
Skoro Buddha chce, żebyśmy utrzymywały takie zasady, no to będziemy je utrzymywać. Na przykład tak jak młoda dziewczyna, która otrzyma kwiaty, to przyjmuje je z radością i z przyjemnością jakby je odbiera, tak ja z radością i przyjemnością przyjmuję tych 8 zasad. Chodziło o to, że Prajapati była naprawdę szczęśliwa z tego powodu. Tak jak kobieta, która dostaje ładne kwiaty, jakby przyozdabia sobie nimi głowę i tak dalej. Więc Prajapati powiedziała, obiecuję ciałem, mową i umysłem, że będę ich dotrzymywać. Więc w tradycji tybetańskiej Mula Sarvasivady mówi się, że w tym momencie, kiedy Prajapati przyjęła tych 8 zasad, została wyświęcona. Ale jest sutra o Mahaprajapati w języku chińskim. Dodatkowo jest taki ustęp, który mówi o tym, że po tym, gdy Prajapati, która w tym momencie stała się Mahaprajapati, przyjęła ślubowania, wówczas Upali, który był takim jakby dzierżycielem nauk Vinai, zapytał Buddę, jak mamy wyświęcać kobiety, kolejne kobiety, i wówczas Buddha odpowiedział, tak, Mahaprajapati przyjęła pełne ślubowania jakby od razu, ale w przypadku innych kobiet trzeba to robić krok po kroku. Czyli najpierw ona musi przyjąć ślubowanie schronienia, potem przyjąć 5 świeckich ślubowań, a potem dopiero po jakimś czasie jakby wyświęcenia mnisie. Zgodnie z innymi szkołami Vinai, Buddha stworzył tych 8 jakby zasad dla mniszek, dodatkowych zasad dla mniszek, które są inne tradycje, na przykład Mahasamgiki Vinai w języku chińskim, która mówi, która wcale nie mówi, że to jakby wyjaśnia się, że owszem, mniszki powinny jakby dotrzymywać tych zasad, ale nie są to żadne podstawowe, najważniejsze zasady dotyczące dharmy. Chiński mistrz Yun Xiong jakby miał w ogóle wątpliwości co do tego, czy Buddha stworzył w ogóle te zasady, czy one pochodzą bezpośrednio od Buddy. A to dlatego, że wszystkie inne zasady miały swój początek w jakimś wydarzeniu, tak? Jak coś złego się wydarzeniu, i to spowodowało, że Buddha stworzył zasadę, która miała przeciwdziałać jakby tym takim podobnym wydarzeniom w przyszłości. Natomiast w tym przypadku takich wydarzeń nie było. W związku z tym jakby wygląda na to, że tych 8 zasad powstało w zupełnie inny sposób. Dlatego tak czy inaczej to są bardzo wczesne zasady. Najprawdopodobniej powstały tak czy inaczej za życia Buddy. Więc jak wiemy, była dość taka pewna debata pomiędzy Mahakasyapą a Anandą co do kobiet. I wygląda na to, że było też wielu innych takich starszych bikszu, którzy mieli takie poglądy dość staroświeckie, powiedzmy. I więc być może, że to oni jakby wymusili albo stworzyli te zasady. Nie mamy co do tego
po pewności i nad tym debatują teraz niektórzy współcześni badacze. Kolejną rzeczą, którą musimy dobrze zrozumieć, jest jakby kontekst całej, jakby dlaczego takie zasady musiały powstać. Z jednej strony Buddha pozwolił kobietom przystąpić do sangi, ale aby uniknąć pewnych problemów, które mogły się pojawić w ówczesnym społeczeństwie, w ówczesnych czasach, Buddha jakby stworzył tych 8 dodatkowych zasad dla kobiet. Są takie słowa, takie z różnych sutr. Nie będzie to takie dokładne przetłumaczenie. Mówi się na przykład w wielu sutrach, że Maha Prajapati i 500 kobiet z klanu Shakya przyjęły tych 8 zasad, potem przyjęły ślubowanie mnisie, zostały bikshuni, a potem one wyświęcały wiele kolejnych bikshuni i jakby liczba ogólnie bikshuni bardzo szybko rosła. Później, po jakimś dłuższym czasie, te jakby starsze bikshuni przyszły do Maha Prajapati i zaczęły mieć takie pytania, takie dodatkowe, że my jesteśmy wyświęcone tak dawno temu i nadal mamy się kłaniać tymi nowym bikszu w sandze bikszu, że tak powiem, kłaniamy się, jakby ten status bikszu zależy od czasu, który upłynął od święceń. Czy nie powinno być tak i dla nas w naszym przypadku? Więc Maha Prajapati, skoro bikshuni jest starsza, dłużej utrzymuje swoje ślubowania, to czy nie powinno być tak, że młodzi bikszu powinni kłaniać się również starszym bikshuni? Czy nie powinniśmy tak tego robić? Maha Prajapati powiedziała: siostry, proszę poczekajcie tę chwilę, pójdę do Anandy, zapytam, jak on to teraz widzi. Maha Prajapati jakby pamiętała o tych 8 zasadach i dlatego nie mogła tak od razu powiedzieć, że to byłoby okej. Więc za każdym razem, kiedy mniszki miały jakieś problemy, to najpierw szły do Anandy. Nie szły od razu do Buddy, tylko najpierw szły do Anandy. Więc Maha Prajapati wyjaśniła to wszystko Anandzie, a Ananda powiedział: o, poczekaj chwilę, ja pójdę do Bhagavana i zapytam go o to. I Ananda oczywiście udał się do Buddy, wyjaśnił mu to wszystko w dokładnie sposób, że minęło już tyle lat, tyle czasu. Teraz mamy naprawdę takie doświadczone, wieloletnie, jakby bikshuni z wieloletnim jakby stażem. Czy nie powinniśmy przyjąć tej zasady, że to właśnie, że ta długość czasu utrzymywania ślubowań powinna się również dotyczyć sangi kobiet?
Natomiast Buddha powiedział, Anando, nie mów nigdy w ten sposób. Nic nie rozumiesz. No to dlatego, że ponieważ kobiety jakby zmniejszyły status naszej społeczności, ponieważ kobiety przyjęły ślubowania, teraz, gdyby kobiety nie przyjęły ślubowań, to różni bramini i świeccy jakby rozkładaliby najlepsze jedzenie i ofiarowywali je bezustannie naszym mnichom. Ponadto, gdyby kobiety nie przyjęły tych święceń, to bramini i świeccy rozkładaliby rozkładaliby jakby piękne białe tkaniny, żeby bikszu mogli po nich przechodzić zamiast po brudnej drodze. Czyli jakby społeczeństwo indyjskie było takie, że tak źle jakby postrzegano kobiety, że fakt, iż kobiety przystąpiły do sangi Buddy, jakby obniżyło bardzo status całej sangi. Więc jakby przez to jakby no, życiem jakby całej sangi status jakby życie i jakby się pogorszyło nieco przez to, że mniszki dołączyły do sangi. Później jakby dalej tłumaczył, że Anando, że gdyby kobiety nie przyjęły ślubowań, jak słońce i księżyc, jakby Dharma Vinai lśniłaby i nigdy nie przyćmiłoby jej nic, żadne inne światło. Więc jakby była duża dyskusja w związku z tym, że Buddha przystał na prośbę kobiet i przyjął je do społeczności. Więc no i oczywiście mnisi i również mniszki, ponieważ wszyscy tego rodzaju jakby osoby duchowe były szanowane w Indiach. Więc w związku z tym jakby społeczeństwo było jakby niejako zmuszane do tego, żeby szanować kobiety, które ogólnie nie były zbyt dobrze postrzegane. Więc jakby całe to przedsięwzięcie, ta zgoda Buddy była bardzo ryzykowna. On jakby ryzykował tym, że ta jego społeczność, jego sangha po prostu nie przetrwa takiej. I w związku z tym, dlatego Buddha powiedział, że moja Dharma Vinai przetrwałaby 1000 lat, a przez to przetrwa tylko 500. I dlatego Anando, bikshuni powinna zawsze szanować mnichów. Dlatego Buddha powiedział, że nadal nawet najstarsze bikshuni powinny kłaniać się bikszu. Jeżeli tego nie zrobią, to sprowadzą jeszcze więcej problemów na nauki Buddy. Więc gdyby kobiety źle traktowały bikszu, gdyby ich nie szanowały, to byłoby jeszcze gorzej. To już w ogóle po prostu widzący to ludzie z zewnątrz uważaliby, że to już w ogóle jest po prostu najgorsza ze społeczności, która już w ogóle upadła na dno i jakby nie szanowaliby takiej społeczności.
Więc byłoby to, więc oczywiście to jest zupełnie inna sytuacja niż dzisiaj. Dzisiaj kobiety są niezależne, a wtedy całe ich życie zależało od mężczyzn. Więc kobiety, więc społeczeństwo, które nie szanowałoby takiej społeczności, nie szanowałoby, jakby nie rozumiałoby zasad, które w tej społeczności, że tak powiem, panują, wówczas przestałoby wspierać taką społeczność i cała Sangha po prostu by wymarła, no, by zaginęłaby. Wtedy nie szanowano kobiet. Zawsze mówiło się, że kobiety były zbyt dumne. Zawsze się zrzucało, że kobiety są zbyt dumne i tak było zawsze i takie ogólnie przekonanie panowało, więc nawet jeżeli nie były, to zawsze się ich oskarżało o jakąś arogancję albo dumę i tak dalej, że się takiej społeczności, w której podejrzewałoby się, że o takie zasady i że kobiety są tam aroganckie i dumne, po prostu nikt by nie szanował. Więc mam teraz kopię tej tanki, o której wcześniej wspominałem. Tu jest Chenrezig. I Ananda, który jakby wypływa, tu tego nie widać, one wypływa jakby z ręki, z tej prawej dłoni Avalokiteshvary. I mój jeden malarz jakby namalował tą tankę zgodnie z moimi jakby instrukcjami. W zasadzie nie mamy jeszcze całego tego rytuału tak naprawdę. Mam nadzieję, że w tym roku go skończę. Cały czas go kończę i piszę. Więc wtedy, jak skończę ten rytuał, to myślę, że klasztory żeńskie mogłyby robić tak, jak zalecano w tych sutrach, to znaczy wykonywać tę praktykę 2 razy w roku, wiosną i jesienią. I w przyszłym roku chcę powiedzieć dużo więcej na temat tego jakby historii. Nie w przyszłym roku, przepraszam. Teraz chciałbym powiedzieć dużo więcej na temat tego jakby kontekstu historycznego tych 8 zasad. Jak pamiętacie, z zeszłego roku historia Indii jakby można ją podzielić na takie różne okresy. Mówiliśmy o okresie wedyjskim, w którym wygląda na to, że panowała całkowita różność pomiędzy mężczyznami i kobietami. Szczególnie w Rigvedach istnieje bardzo wiele autorów Rigved, to były kobiety. Natomiast w okresie mniej więcej 1000 lat przed naszą erą, w tym okresie wygląda na to, że monogamia była też dominująca, tak? Natomiast w późniejszym okresie Jajurvedy, mniej więcej 1000 do 500 lat przed naszą erą, status kobiet zaczął trochę się obniżać.
wyraźnie. Nagle zaczęto mówić, że kobietom nie można ufać i że ich splamienia są silniejsze, łatwiej im ulegają, więc, ale w owym okresie, ale nadal kobiety mogły nadal wykonywać rytuały i na przykład składać dary bogom i tak dalej wraz ze swoimi mężami. Natomiast w kolejnym okresie, czyli w okresie Sutr, czyli mniej więcej 500 do 250 lat przed naszą erą, sytuacja kobiet bardzo się pogorszyła. W Sutrze Dharmy na przykład mówi się, że kobiety należą do mężczyzn. W owym czasie powstało wiele sutr. Więc i ta sutra Damy jakby odmawiały się kobietom zupełnie jakiejkolwiek niezależności. Więc kiedy kobiety były małe, kiedy dziewczynki, musiały słuchać swoich ojców. Potem, kiedy wychodziły za mąż, musiały słuchać swoich mężów, a zaś kiedy się zestarzały, musiały słuchać swoich synów. Nie tylko, że nie mogły być niezależne, ale mało tego, jeszcze w dodatku ich mąż mógł mieć kilka żon. Bramini mogli mieć 3 żony, kszatrijowie mogli mieć 2 żony, szudrowie mogli mieć i niższe klasy mogły mieć tylko 1 żonę. W ten sposób jakby ten status wyższych kast się bardzo wzmacniał, natomiast status kobiet się bardzo obniżał. Kiedy czytamy buddyjskie manuskrypty z tamtych czasów, widzimy, że za czasów Buddy status kobiet był bardzo zły. Na przykład jest taka historia opisana o Sudacie, synu Kalandaki, który został mnichem. I kiedy został mnichem, to miał żonę, ale nie mógł mieć z nią dzieci. Ale nie miał z nią żadnych dzieci. Jego matka zaczęła po jakimś czasie się bardzo martwić. Jeżeli nadal nie będzie, jeżeli w naszym domostwie nie będzie żadnego mężczyzny, jeżeli nie będzie syna, to King zabierze wszystkie nasze własności, cały nasz dobytek. I jakby nalegała na syna, żeby zrobił coś z tą sytuacją i jakby przekonała go w ten sposób do tego, że musi spłodzić syna mimo wszystko ze swoją byłą już żoną. Bo gdy będzie miał syna, gdy w domostwie pojawi się syn, wówczas ich dobytek będzie bezpieczny. I w ten sposób doszło pierwszy raz po 13 lat po przebudzeniu Buddy, doszło do tego po raz pierwszy, że jeden z mnichów złamał ślubowania czystości. A pokazuje to tak naprawdę, jak wyglądała sytuacja kobiet w tamtych czasie. Prawo było takie, że król odbierał własności i dostatek, jakby przejmował te domy, w którym nie było żadnego mężczyzny. Więc Sudatta jakby uległ namowom matki i postanowił jakoś sprawić, żeby jego żona zaszła w ciążę. Na przykład podobnie Bhikshuni Gupta została mniszką
Ale wcześniej była żoną, miała dzieci, nie była żoną. Jej mąż umarł, więc ponieważ jej mąż umarł, król przejął cały jej dobytek, cały dom. I jakby została sama po prostu, jakby zaczęła żebrać, wchodzić od domu do domu. I jakby w końcu poprosiła o pomoc przyjaciela swojego byłego męża, który do niej dołączył i potem oni spotkali razem Buddę i razem zostali wyświęceni, byli bikszu i bikszuni. W owym czasie żadna religia indyjska nie pozwalała, aby kobiety były kapłankami albo mniszkami, albo w ogóle wstępowały do jakiegokolwiek zakonu, czy w ogóle były niezależne. Istniało bardzo wiele tego rodzaju, jakby w związku z tym tego rodzaju sytuacji, że bardzo było trudno Buddzie jakby pozwolić na to, aby kobiety przyjąć do sangi mnisiej. I dodatkowo, oczywiście jedną z zasad, jaka panowała jakby w sandze, było to, żeby żyć w czystości, żeby nie współżyć z kobietami czy z mężczyznami. I w związku z tym, kiedy pojawiła się sanga kobiet, pojawienie się sangi kobiet jakby wymuszało stworzenie pewnych zasad, które jakby zasad relacji pomiędzy oboma tymi filarami sangi, obiema częściami sangi. Poza tym kobiety jakby były narażone bardzo wtedy też na różne niebezpieczeństwa, na ataki bandytów, nawet kiedy wychodziły jakby żebrać o jałmużnę, o jedzenie. Więc istniało wiele różnych jakby sytuacji, które Buddha musiał wziąć pod uwagę wówczas, żeby z jednej strony pozwolić kobietom przyłączyć się do sangi, a z drugiej strony zrobić tak żeby nie wywołało to zbyt wielu problemów i dlatego stworzył tych 8 zasad. To nie tylko problem nawet wtedy problematyczny dla kobiet było nie tylko nawet przyjęcie ślubowań bikszuni, ale nawet otrzymywanie nauk. Na przykład jest taka historia w jednej Vinaya-vastu, gdzie Buddha przybył do Kapilavastu, najprawdopodobniej za drugim razem i tam przebywał w tym parku Banyan. Pamiętamy, że Buddha przybył do Kapilavastu 2 razy, to i to było za pierwszym razem i wtedy to było za pierwszym razem, kiedy jeszcze żył król Suddhodana i wówczas on się jakby widział z Suddhodaną praktycznie codziennie. Więc Buddha widział się z królem Suddhodaną i z różnymi innymi mężczyznami z klanu Shakya. I pomiędzy nim był taki Shakya Mahanaman, który po takiej jakby spotkaniu z Buddą wrócił do domu i zaczął opowiadać: och, ten Buddha, ta dharma, jakie to wspaniałe, jakie to wspaniałe nauki. Moje życie się zupełnie zmieniło. I opowiadał o tym swojej żonie. Żona się pytała jakby, dlaczego jesteś taki szczęśliwy? On jakby powiedział, że te nauki Bhagavana Buddy są naprawdę wspaniałe. On udziela tych nauk setkom ludzi.
I wielu z nich osiągnęło wspaniałe urzeczywistnienie, tylko słuchając jego słów. Więc on jakby... A natomiast jego żona odpowiedziała, o, Buddha przybył, żeby przynieść pożytek wam, naszym mężom, mężczyznom. Nie dba o nas, o kobiety. Dlaczego nas ma to obchodzić? Ty masz szansę, masz okazję słuchać nauk Buddy. Ja nie mam takiej, mi tego nie wolno. A natomiast jej mąż bardzo się oburzył, powiedział, nie, to nieprawda. Buddha pomaga wszystkim istotom, jest bardzo współczujący. Tobie również udzieli nauk. Oczywiście w tamtym czasie kobiety nie przychodziły słuchać żadnej dharmy, żadnych nauk duchowych i tak dalej. I wówczas ale mąż jej wyjaśniał, ale w tym przypadku jest inaczej. Na pewno jak będą kolejne nauki, będziesz mogła przyjść i dołączyć. Na co żona powiedziała, jak ja mogę tam pójść? W obecności króla i to po prostu nie, to będzie wielki wstyd, jeżeli pojawię się tam i będę siedziała w obecności króla, słuchała nauk Buddy, słuchała nauk Danny. I wówczas ten mąż zaczął się nad tym zastanawiać i doszedł do wniosku, że faktycznie jest w tym jakieś ziarno prawdy. Więc Shakya Mahanam udał się do Prajapati. On pomyślał, że król Suddhodana jakby ma dużo szacunku dla Prajapati i na pewno ją wysłucha, więc poszedł do niej i opowiedział tą całą historię o tym, że wiele kobiet w pałacu również chce wysłuchać nauk dharmy. I opowiedział o tym też swojej żonie i wielu innym kobietom, że one mogą się zebrać i powinny pójść do Prajapati, porozmawiać o tym wszystkim z Prajapati. I one tak zrobiły, udały się do Prajapati i zaproponowały, że też chciałyby wysłuchać nauk Buddy, ale jak mają to zrobić? Być może król zgodzi się na to, że on będzie udawał się na audiencję do Buddy rano, natomiast one będą udawały się po południu. Natomiast one będą to robiły po południu. Więc ponieważ to nie byłoby stosowne, żeby one się jakby wszyscy razem zebrali, może lepiej więc Prajapati stwierdziła, o siostry, macie naprawdę to jest naprawdę dobry pomysł. Poszła do króla i by mu o tym zaproponować. Król Suddhodana naprawdę szanował Prajapati, więc gdy ona wchodziła, to on od razu wstawał. Wysłuchiwał, co ma do powiedzenia. Więc zanim Prajapati nie wypowiedziała się, on nie usiadł z powrotem. Więc nauczyłem dharmy. Wygląda na to, że Buddha naucza dharmy wielu osobom. Więc może ty, królu, pójdziesz na audiencję rano, a kobiety będą mogły, ponieważ one również chcą wysłuchać nauk Buddy, może one będą mogły pójść po południu, ponieważ rano pracują.
Siudodana powiedział oczywiście. Oczywiście, tak. Zgadzam się. Więc król Siudodana wysłuchał Prajapati i wówczas popołudniami Prajapati Gautami i 500 właśnie tych kobiet Siakya jakby przychodziło do Buddy popołudniami słuchać nauk. Mamy jakiś problem z internetem. Więc tak czy inaczej tak wyglądała sytuacja kobiet wówczas, że odmawiano im uczestnictwa w pewnych części życia. 다 들으시지 다 개버 세상이야 기구 담여기 년생 표가 아니 개버 세상에 계획 숨어든 시 제셔서 가다 나와라 아니 되네 기구 담으시면기 샤게게 다 개면에서 치세네 아니 신나로데 공가라와리 팬에 상계 자지 진유브레 되네 다 디기 내란들이야지 세비나 급디주사네 Więc kiedy spojrzymy na tą całą sytuację jakby związaną z tymi naukami, na tą historię, to zobaczymy, że nie tylko, że było trudno kobietom zostać mniszkami, ale w ogóle nawet słuchać nauk dharmy. Nawet jeżeli należały do szlacheckiego rodu, tak? Oczywiście Buddha udzielał nauk wszystkim, bez względu na kastę, bez względu na status, bogactwo i tak dalej. Ale wtedy w społeczeństwie indyjskim to nie było żadnej takiej tradycji, zaniknęła jakby tradycja tego, aby kobiety uczestniczyły w życiu duchowym tak aktywnie. Nawet teraz w społeczeństwie indyjskim jakby kobiety mają dużo gorzej niż mężczyźni pod wieloma względami. Traktowane są... Mówi się, że to jest jakby w genach, w indyjskich genach jakby zaszyte. Są ludzie, którzy nadal jakby dyskryminują kobiety w Indiach. Więc trzeba jakby spojrzeć na to, że Buddha musiał wybrnąć z tej sytuacji i w pewnym sensie tak czy inaczej był współczujący i i używał różnych zręcznych metod, aby prowadzić swoich uczniów i nie był w stanie jakby zmienić zupełnie obyczajów, sposobu myślenia całego społeczeństwa. Chciał z jednej strony chronić sangha, a z drugiej strony nie odmawiać kompletnie dharmy kobietom, więc dlatego stworzył taki sposób, jaki stworzył. I dlatego tak nie było mu tak łatwo jakby od razu jakby przyzwolić na to, aby kobiety były wyświęcane. Jakby obecnie jakby i kiedyś i obecnie i kiedyś również debatowano w różnych traktatach, dlaczego Buddha, skoro w końcu jakby zgodził się na te ślubowania dla mniszek, dlaczego przychodziło mu to tak trudno, dlaczego tak długo z tym zwlekał. Istnieje wiele wyjaśnień na ten temat. Jedna pochodzi z wyjaśnienia 5 punktów Vinai mistrza Sila Pality, który przetłumaczył ten tekst, a w XI wieku przetłumaczył ten tekst Bhikshu Gewelodro. I ten tekst mówi o tym, dlaczego Tathagata, przecież wszyscy poprzedni Buddowie mieli czterorakie zgromadzenie. Znaczy zgromadzenie mnichów, mniszek, świeckich kobiet, świeckich mężczyzn. Więc dlaczego Buddha Shakyamuni
jakby z takim trudem pozwolił, to po tak wielu jakby prośbach dopiero pozwolił na wyświęcanie kobiet. Więc Więc jakby ta sutra mówi, że fakt, że kobiety musiały tak prosić, jakby zmusiło ją do jakby z rozwinięcia większej determinacji i większego, wiesz, takiego przekonania jakby co do wartości ślubowań, co do wartości praktyki dharmy. I w końcu, kiedy w końcu jakby otrzymały te ślubowania, to musiały jakby traktować się to naprawdę poważnie i pracować naprawdę ciężko. A to sprawiło, że jakby udowodniły, że warto było im takie ślubowania, takich ślubowań udzielić. Więc kiedy myślimy, że jest to coś, co trudno jest osiągnąć, to więcej jakby, bardziej jakby doceniamy tą okazję, którą posiadamy. Tak wyjaśnia to bardzo wielu mistrzów indyjskich, buddyjskich mistrzów przeszłości, tak to wyjaśniali. Jest również taki mistrz Theravady, Nyanapoti Katera. Ananda, on mówi, że Ananda był bardzo inteligentny i bardzo jakby wielu ludzi mówiło, że Ananda był sprytny i że jakby nakłonił Buddę na to, żeby zmienił zdanie. Ale z drugiej strony, jeżeli jakby wierzymy, że Buddha był doskonałym Buddą, no to jak mógł ktokolwiek zmusić go do zmiany zdania? Jak ktoś mógł nim manipulować? To było niemożliwe. On przecież cały czas tak naprawdę spoczywał w naturze umysłu. To jak mógł ktokolwiek zmienić jego zdanie? Nawet ktoś taki jak Ananda. Więc to jakby pokazuje, że był jakiś dodatkowy plan, jakiś dodatkowy powód tego zwlekania. 다른 생각을 초증의 사람들이나 다다 벽이 Z innego punktu widzenia możemy też na to spojrzeć, na to, że jak to jest opisane w tych 5 punktach dyscypliny Vinai, Ananda, zanim jakby doszło do tego pierwszej rady, Ananda rozmawiał z Mahakasyapą, który cały czas mu wypominał to wspieranie kobiet, na co Ananda mu odpowiadał: ciotka Buddy, Mahaka Prajapati, jakby było jej bardzo ciężko. Kiedy matka Buddy zmarła, to ona go wychowywała, karmiła, a mało tego, tak jak wszyscy doskonali Buddowie przeszłości mieli 4-rakie zgromadzenie, tak i ten Buddha, obecny Buddha Shakyamuni, musiał stworzyć 4-rakie zgromadzenie. 근데 인도산에 다 기구 당목이 다다 뭐란 거다 지 가르에 최주야가 최도 근데 왜 상계는 뭐마 거진시 보시면 지 기구 당목이 다다 뭐란 게다 내가 주야 그 주주질래요 인도산 다 되게 내가 줄 거야. Prajapati była bardzo jakby kochająca, życzliwa dla Buddy, wychowywała go praktycznie przez całe jego życie, jakby przez całe dzieciństwo.
Więc jakby jakby Buddha darmą odpłacał za jej życzliwość. 이내야 결론만 A drugim jakby argumentem było to, że wszyscy poprzedni Budowie mieli czterorakie zgromadzenie. 통기 Wszyscy poprzedni Budowie mieli zgromadzenie bikszuni, mniszek. 나온 거. 대리도 상계점된 데기네 아까 제주산에 그거 여기 제시에도 세배 걸려야 대 균생도 고네 상계기 만나와나와라 뜻이 상계 우통네 나샤버지 된지 쳐가 봐. 다바도 가좀 고쳐가야지 가르서는 지당 상계 최고도 내가 치슈디 가르서 내가 치슈디 분명히 대수 최냐는 세배이나 Ale to nie było tak, że Buddha jakby nie miał wyboru. On po prostu rozumiał, On po prostu rozumiał argumenty Anandy, że skoro kobiety mogą osiągnąć takie same rezultaty jak mężczyźni, a ostateczne rezultaty praktyki dharmy, to dlaczego mamy zabraniać im wykonywać tę praktykę dharmy? Ale problem polegał na tym, że całe społeczeństwo patrzyło z góry na kobiety, nie szanowało ich. Istniało duże zagrożenie, że samotne kobiety wędrujące po kraju byłyby w dużym niebezpieczeństwie. Czy takie same, czy takie, czy takie same rezultaty osiągnęłyby kobiety, jakby żyjąc, prowadząc świeckie życie? Nie, gdyż w życiu świeckich ludzi istnieje bardzo wiele aktywności, różnych, że tak powiem, rozpraszających sytuacji, więc jakby świeccy nie mają aż tak doskonałych warunków jak mnisi i mniszki. Mnisi i mniszki mogą się kompletnie oddać tylko i wyłącznie praktyce dharmy, studiowaniu dharmy i w związku z tym mają doskonałe warunki do tego, by osiągnąć rezultaty tej praktyki. Więc Mahaprajapati najpierw zapytała Buddę, że ona po prostu Więc Mahaprajapati po prostu jakby zrozumiała, najpierw spytała się, że skoro też w ten sposób jakby prosiła o to, jeżeli kobiety mogą osiągnąć jakby ostateczny rezultat praktyki, to proszę wyświęć nas. Gdyby nie było takiej możliwości, gdyby kobiety nie mogły osiągnąć tych rezultatów, to nie byłoby sensu robienia tych wyświęceń. A dlaczego Buddha od razu się nie zgodził? To wynikało jakby z sytuacji, jaka panowała wówczas w społeczeństwie, z całego kontekstu obyczajowego, kulturowego. Więc dlaczego też Buddha powiedział, że życie jakby nauk Buddy skróci się o 500 lat? Mało tego, teraz mamy jeszcze większe pytanie jakby z tym związane, bo minęło już ponad 2,5 tysiąca lat, a dharma nadal istnieje. Więc co to znaczy? Co Buddha miał na myśli? Pojawiło się wiele różnych traktatów na ten temat, dyskusji na ten temat.
Więc w wielkiej, w Abhidharmie mówi się to, wyjaśnia się to mniej więcej tak. Tu jest taki cytat z tego tekstu. 어디 슈니도 어디래 대 슈모세 대 되나 도도로 슈비나 I jakby, no może nie musimy, nie będę czytał jakby wszystkiego słowo w słowo, ale jakby głównym jakby sensem tego cytatu jest to, 심어들래 안내 신비기 뒤주 드리지를 개리 거래 근데 인도 템바데 더도 먼지 붙여지 템바데 więc 템바데 세브 인도산에 다 Więc minęło już pierwsze 500 lat, znaczy było już kolejnych 500 lat jakby w toku, a nauki nadal nie zaniknęły, więc, 일찍 가르쳐나 담배죠 więc pojawiły się dwa różne wyjaśnienia tego faktu. Pierwszym jest to, że, 또 발로 공부해 że to nie jakby, że to nie nauki jakby skrócą się jakby życie nauk skróci się o 500 lat, ale zdolność ludzi do osiągnięcia wyzwolenia, do osiągnięcia się skróci o 500 lat. 루버는 제베 인도 롱하게 먼지 바래 롱똥 차워 내 바래지 A drugie wyjaśnienie jest takie, że nauki Buddy skróciłyby się o 500 lat, ale ponieważ Mahaprajapati i inne mniszki zgodziły się utrzymywać tych 8 dodatkowych zasad, więc to jakby, przez to jakby uniknęliśmy tego zagrożenia. 모블로 가는 집사래 나는 신경 안 줘야 가야 돼 Więc tutaj mamy już, to wszystko się już zdarzyło, już... 대케 렌더비 오마 어다 디기 냉가를 차대 Przepraszam, teraz nie zrozumiałam. 다디 문제니 그거 고런 거를 쉬어야다 Nie, no, 다디나 당보들라 분명히 중국 야변 나왔어야 돼 쉬스부치 다디 이제 보면 Więc mówiliśmy o tym, jak Ananda wspierał kobiety, jakby ślubowania kobiet. 분명히 디서 러브 중요하래야 러브 중요하다 개놈에게 대수야래야 아는 공기 잡죠나 텔레야 공기 배제나 맞음도 마세베기 Ale nie tylko jakby w tej kwestii wspierał kobiety. Było wiele innych zdarzeń, jakby, które udowadniają, że on ogólnie wspierał wszystkich ludzi, którzy byli jakoś w tarapatach, a bardzo często w tarapatach były właśnie kobiety. Opowiadałem o tym, jak Bhikshuni Shtulananda jakby sprzeciwiała się Mahakashyapie. Znalazłem jeszcze kilka takich historii. Jednego ranka Mahakashyapa ubrał się w swoje szaty dharmy, wziął do ręki swoją miseczkę żebraczą i wyruszył do Shravasti, prosząc o jałmużnę. Bhikshuni Shtulananda również wtedy wyszła po jałmużnę. I kiedy zobaczyła Mahakashyapę, który przechodził obok takiego ja wiem, jakiegoś takiego bagna z odchodami. To wtedy od razu pomyślała, muszę coś zrobić, żeby go upokorzyć, żeby go zdenerwować. Więc podbiegła szybko, wzięła kawałek jakiejś cegły czy kamienia i rzuciła w niego. Nie, przepraszam, nie rzuciła w niego, tylko wrzuciła w to błoto i w te odchody i one jakby tak rozpłyspły się wtedy do góry i zabrudziły szaty Mahakashyapy, jego miseczkę żebraczą i tak dalej. O co Mahakashyapa mówił tylko, siostro, to nie twoja wina, to wina Anandy, który pozwolił
takim okropnym kobietom jak ty przyjąć ślubowania i dołączyć do Sangi. Z tego powodu Buddha stworzył kolejną zasadę, że bikszuni nie wolno zabrudzić szat bikszu. 이 저거라 소바테서 쪼바 소쇼면서 이제 다 텔레게 하래 그 비니스 주 내가 그래서나 양팅질이야 무슨 셈보디 Był jeszcze jeden taki, jeszcze bardziej niewiarygodny incydent, że pewnego ranka Mahakasyapa ubrał się, włożył szaty dharmy, wziął się miseczkę żebraczą i wyszedł do Shravasti i po jałmużnę. I nagle Shtulananda zobaczyła go, szybko do niego podbiegła i powiedziała: ty idioto, jesteś kompletnym idiotą, i po prostu opluła go w twarz. Opluła mu twarz. Mahakasyapa jakby powiedział to samo co wcześniej, że to nie twoja wina, to wina Anandy. I inni bikszu usłyszeli o tym incydencie i opowiedzieli o tym Buddzie, na co Buddha powiedział: Buddha powiedział: to jest naprawdę niedobre. Shtulananda nie jest bikszuni. Ona tylko prostytutki, nawet prostytutki tak nie traktują innych. A co dopiero bikszuni? Dlatego w przyszłości bikszuni nie wolno opluwać żadnego bikszu. Więc stworzył w ten sposób kolejną zasadę, że bikszuni nie wolno pluć na bikszu. Więc naprawdę nie wiemy, dlaczego Shtulananda tak źle traktowała Mahakasyapę. Ale tak się wydarzało, zostało to zapisane. Oczywiście Mahakasyapa winił głównie Anandę. Więc było na pewno oprócz Mahakasyapy wielu innych starszych mnichów, którym bardzo się nie podobało nie tylko to, co robiła Shtulananda, ale w ogóle sam fakt, że kobiety były wyświęcone i że tak powiem, było częścią ich społeczności duchowej. Kolejną historią, którą chcę przytoczyć, była historia dziewczyny o imieniu Surupa, która należała do kasty nietykalnych. Ananda był dość przystojnym mężczyzną. Miał łagodny charakter i był bardzo przystojny. Podobał się bardzo wielu kobietom. Była na przykład taka właśnie dziewczyna Surupa z tej kasty nietykalnych i ona pewnego dnia wyszła po wodę, nabrać wody i zobaczyła Anandę, który wyszedł prosić o jałmużnę, a Ananda poprosił ją o trochę wody i wtedy dziewczyna nagle zobaczyła jego twarz i usłyszała jego głos i się w nim zakochała. Normalnie nikt nie prosiłby nietykalnych o cokolwiek, ale Ananda oczywiście nie dbał o kasty, więc poprosił tą dziewczynę o wodę, co też jakby było dla niej na pewno miłe. I ona, dziewczyna pomyślała sobie: moja matka zna takie zaklęcie, które pozwoli jakby sprawi, że Ananda się ze mną ożeni. Więc wróciła do domu, opowiedziała matce całą tą historię i powiedziała:
I powiedziała, muszę rozkochać w sobie tego Anandę. Matka zaś mówiła, Ananda nie jest kompletnie wolny od pożądania, ale towarzyszy mu taki wędrowny Gautama. Jeżeli Gautama się o tym dowie, to król i powie królowi Prasenajitowi, to ten jakby zupełnie zniszczy całą naszą wieś. Na co na co dziewczyna odpowiedziała, ale proszę, rzuć urok na Anandę, bo inaczej ja się zabiję. Więc matka nie miała za bardzo już wyjścia i zbudowała tą mandalę, złożyła i rzuciła zaklęcie na Anandę. Więc umysł Anandy był kompletnie jakby opętany przez to zamklesie, opuścił jakby Sangę i udał się do domu do tych kobiet. Praktycznie nie miał wyjścia, nawet nie chciał iść, ale jakby był pod wpływem tego zaklęcia. Więc zaczął płakać i myślał sobie, zaczął się modlić, czy Budda wie, w jakie popadłem w tarapaty? Budda oczywiście wiedział. W tym momencie Budda jakby się dowiedział, jakby spojrzał na tę sytuację i rzucił swoje własne zaklęcie, które unieszkodliwiło urok matki Surupy. I gdy to się stało, Ananda jakby wrócił szybko do swojej społeczności. Ale nadal jakby Surupa była zakochana, więc poszła za Anandą. I zaczęła jakby chodzić za nim wszędzie. Gdziekolwiek on poszedł, to ona poszła za nim. Ona szła za nim. Gdy szedł na spotkanie z innymi mnichami, czekała na zewnątrz jakby tego miejsca. Gdy szedł po jałmużnę, to siadała na progu domu i czekała. Nic nie mówiła, po prostu chodziła za nim. Przysiadała, czekała. Gdziekolwiek poszła, ta Surupa była zawsze jakby krok za nim. Więc w końcu Ananda poszedł do Buddy i powiedział, ta dziewczyna Surupa cały czas za mną chodzi. Jest to dla mnie coraz bardziej uciążliwe. Proszę, ochroń mnie jakoś przed nią. Budda powiedział, nie musisz się tego bać, coś poradzimy. Wówczas Budda zawołał tą dziewczynę Surupę. Zapytał ją, chcesz ożenić się, chcesz wyjść za Anandę, tak? Ona odpowiedziała, tak, bardzo chcę. Budda się spytał, i twoi rodzice pozwolą na to? Ona odpowiedziała, tak, pozwolą. Pobiegła szybko do rodziców, wróciła z rodzicami i ci potwierdzili, że tak, bardzo chętnie oddadzą swoją córkę Anandzie. Więc Budda powiedział, okej, rodzice, możecie iść do domu. A do Surupy powiedział, jeżeli chcesz Anandę, to musisz się ubierać i być taka jak on. Więc wtedy musisz robić to, co Ananda robi. I wówczas Budda przekazał jej nauki Buddy, podstawowe nauki u Buddy. Ona ogoliła głowę, włożyła szaty dharmy, a on ją wyświęcił.
I po jakimś czasie, niedługim czasie, urzeczywistniła prawdziwą naturę i osiągnęła poziom arhata. Wówczas to nie jest ona się jakby Więc tego to nie jest dobrze opisane w innych tekstach, ale Buddha się pytał, co tak naprawdę podoba ci się w Anandzie? A ona mówi, cała twarz mi się podoba. Ale pomyśl o tym, czy oko jest Anandą, czy ucho jest Anandą, czy nos jest Anandą? I w ten sposób jakby wprowadzał ją w naturę umysłu, jakby uczył jej prawdziwej... I kiedy urzeczywistniła tą naturę, to nagle uzmysłowiła sobie, co czyniła wcześniej, jak myślała wcześniej i wyznała to wszystko. Kiedy już urzeczywistniła naturę i stała się arhatką, to Buddha powiedział, teraz możesz udać się do Anandy i z nim porozmawiać, na co ona powiedziała, nie, teraz mi tak wstyd za to, co robiłam i jak się zachowywałam, że nigdy już mu nie spojrzę w oczy. Wówczas ci nietykalni to była naprawdę najniższa kasta w Indiach. Nie wolno im było dotykać ni żadnych przedmiotów innych ludzi. I jak ona została mniszką i archatką, to wszyscy bramini i świeccy podążający za Buddą w Shravasti nagle musieli okazywać jej szacunek, bo była mniszką. I byli bardzo oburzeni. Czuli się z tym bardzo źle, czuli się obrażeni w ten sposób przez Buddę. Jak można oddawać datki, dawać jałmużnę i dary takiej nietykalnej osobie? Więc poszli król Prasenajit i inni bramini i udali się do Buddy, do Shravasti, żeby narzekać na ten temat, żeby Wówczas Buddha zaprosił Bhikshuni Surupę i dokładnie objaśnił królowi Prasenajitowi oraz publicznie, jak to dziewczyna Surupa w poprzednim życiu odrodziła się w bardzo wysokiej kaście, miała o bardzo wysokim statusie, zaś Ananda urodził się w rodzinie o bardzo niskim statusie, ale zakochali się w sobie. I jakby ten związek z zeszłego życia teraz jakby przejawił się tak, że Surupa ponownie, że teraz Surupa zakochała się w Anandzie. Poza tym jakby wyjaśnił królom i wszystkim, że idea kasty to jest po prostu koncept stworzony przez braminów, i że nie ma nic wspólnego z rzeczywistością, z prawdziwym jakby statusem ludzi wszystkich i wszyscy jakby się zgodzili co do tego, zrozumieli i jakby cały problem został rozwiązany.
Ale to nie była tylko ta dziewczyna, która zakochała się w Anandzie. Było wiele również innych mniszek, które zakochiwały się w nim. Jest na przykład w czterech agamach, które zachowały się w języku chińskim, jest historia o bikszuni Kaushambi, która udawała chorobę i poprosiła Anandę o pomoc. A tak naprawdę była zakochana w Anandzie i chciała go w ten sposób uwieść. Jednak Ananda był w stanie z takim dość zrelaksowanym umysłem, spokojnym umysłem odmówić bikszuni i po jakimś czasie bikszuni jakby zdała sobie sprawę ze swojego błędu i z żalem wyznała swoje przewiny. Ananda jeszcze nie był arhatem. On nie był urzeczywistniony, ale miał w sobie dużo uważności i dużo dyscypliny. 개별 포장도 라량 신점용 답나와 사리브레. 다들 가르를 슬라비미나. I ostatnią historią jest historia o tym, jak Ananda jakby nauczał żony króla. To był król Prasenajit i on miał wiele żon, wiele królowych. I one również bardzo chciały otrzymywać nauki darmy, ale ponieważ były królowymi, więc tak naprawdę były zamknięte w haremie, jak ptaki w klatce i nie mogły za bardzo wychodzić z tego budynku, czy udać się gdzieś, żeby wysłuchać nauk Buddy. Dlatego król zgodził się, że poprosi jednego z bikszu, jednego z uczniów Buddy, aby w imieniu Buddy nauczał je darmy. Król nawet się spytał królowych, którego bikszu powinien przesłać, na co one przedyskutowały to pomiędzy sobą i powiedziały, że proszą o Anandę, ponieważ mówi się, że on jest taką skarbnicą nauk Buddy. Dlatego król poprosił Buddę o to, żeby przysłał Anandę i Budda się zgodził i od tego czasu Ananda regularnie przychodził do pałacu nauczać królowę. Ale pewnego dnia ktoś ukradł mały kamyk z korony króla. Tak, królowie wtedy mieli takie korony, wysadzane jeszcze takimi szlachetnymi kamieniami. I jeden z tych kamieni zniknął. Przeszukiwano cały pałac, wszystkich podejrzewano, szukano pod wszystkimi poduszkami i tak dalej. Kto ukradł ten kamień, gdzie on jest? I oczywiście wszystkie królowe były bardzo tym zdenerwowane, bo przeszukiwano również ich komnaty i podejrzewano również je. Kiedy Ananda przyszedł, żeby je nauczać, to one w ogóle nie były w stanie się skupić na tym, co on mówił. Ananda wtedy zapytał, co się stało. One opowiedziały mu całą tą historię. Ananda wtedy poszedł, zwrócił się do króla i poprosił, aby król zebrał wszystkich ludzi, którzy mogli coś takiego zrobić
jakby zasugerował im, by ten, kto to zrobił, oddał ten klejnot. Ananda wtedy jakby też rozstawił taki namiot i w namiocie położył taką wazę z wodą. I każdy z tych podejrzanych ludzi miał przejść jeden za drugim, pojedynczo mieli wejść do namiotu i wyjść. I po tym, jak wszyscy ludzie przeszli jakby po kolei, weszli i wyszli z namiotu, okazało się, że w wazie jest klejnot. Czyli złodziej jakby skorzystał jakby z tej rady i z tej okazji i zwrócił klejnot. No i oczywiście klejnot się znalazł, a jakby Ananda był bardzo zadowolony, bo klejnot się znalazł, jakby spokój wrócił do pałacu, a jednocześnie ten złodziej nie został ukarany, bo mógłby być oczywiście bardzo srogo ukarany. Nikt nie wiedział, kto ukradł ten klejnot. Najprawdopodobniej złodziejowi groziła egzekucja. Ananda po tym zdarzeniu stał się bardzo sławny. I wszyscy mówili, że uczniowie Buddy są naprawdę niezwykli. Więc teraz mówiłem o Anandzie przez 2 dni, a wcześniej o Mahakasyapie. I lepiej już skończę, bo tych historii jest naprawdę dużo. Można opowiadać w nieskończoność. Ale nie mamy czasu na nie wszystkie. Więc pojutrze zacznę mówić o pierwszej radzie. Na dzisiaj to wszystko.